Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja saiyum de grade 11 Myanmar za အခန်း 1 အပိုင်း 1 က အခန်း 1 စကားတန် ဖိဘောမူနဲ့ စကားတန် သဘောတရား Egón zingar loi taallukat gorí saiyum. Toi lamattú asé de စကားတန် ဖိဘောမူနဲ့ စကားတန် သဘောတရား bono. စကားတန် ဖိဘောမူ mani óilde hotár awaz foida ówa. Hotár awaz boni a. Adde စကားတန် သဘောတရား hotár awaz keéngorí foida óde híanor kaida kanun ókkol. သဘောတရား mani óilde conception, mani ideology, theory, asrot bus ókkol. Hotár awaz foida óibar kaida kanun ókkol. Íbare hoó de သဘောတရား. Toi héen óile lamattú hoilé cúrur maze diyé de စကားတန် ဖိအင်္ဂါ စကားတန် ဖိအင်္ဂါ အဲ့ဒါနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ လာရှိမယ်နော်။ ဒီမှာ စကားတန် ဖိအင်္ဂါ hotár awaz foida gorí de de, hotár awazoré ówai de de အင်္ဂါများ အင်္ဂါ mani organs. Hás gorí iín organ buli hoiyé kiyólla hoiyé, añárar kendri အင်္ဂါ ókkolóre refer goijjé de tolla. Ziín añára hotá hoibar cómot de galottú awaz ókkol foida ói aiyé, e híinoré refer goijjé de tolla buli အင်္ဂါ buli hoi word estemal goijjé de. Héen óile añárattú saiyum de စကားတန် ဖိအင်္ဂါ hotár awaz foida gorí de de añárar galor bútoror gar hissá ókkol héen hoódde. Tóile amattú ရှင်းလင်းချက် de hoilé cúrur maze de ဒီမှာ လွှတ်နော်မှ လွှတ်နော်မှ တွေ့၍ လွှတ်နော်မှ တွေ့၍ လူအချင်းချင်း အပြန်အလှန် ဆက်သွယ်နိုင်သော အနက်အဓိပ္ပာယ်ရှိသည့် အသံကို စကားသံဟု ခေါ်ပါသည်။ Toi ki hoódde hoilé, လွှတ်နော်မှ insánor zubanottún, mani insánor galottún. လွှတ် mani luí, insánor. နော် နော် mani zuban, mani ete nor asól maána óilde thúth. Yián to no thúth hoódde no, insánor hísabe zuban, gal. Ela insánor zubanottún, galottún, တွေ့၍ bair óiyoré, လူအချင်းချင်း insán loi insán loi, အပြန်အလှန် ezzon loi ezzon loi, အပြန်အလှန် mani ezzon loi ezzon loi, correspondingly mani ezzon loi ezzon loi, ဆက်သွယ်နိုင်သော ဆက်သွယ်နိုင်သော ki gorí fare de, communicate gorí fare de, mani taallukat gorí fare de, အနက်အဓိပ္ပာယ်ရှိသည့် အနက်အဓိပ္ပာယ်ရှိသည့် murad motolob asé de, အနက်အဓိပ္ပာယ်ရှိသည့် mani murad motolob asé de, အသံကို héndilla ekkán awazoré, héndilla ekkán awazoré စကားသံဟု ခေါ်ပါသည် la. Ki buli hoi dhake? စကားသံ buli hoi dhake, mani hotár awaz buli hoi aré dhaka za, en hoódde. Hotá buzá giyé to? Ken hoiyé de abar saiyum. လွှတ်နော်မှ တွေ့၍ insánor zubanottún bair óiyoré, လူအချင်းချင်း အပြန်အလှန် insán ezzon loi ezzon loi ulda fulda, ဆက်သွယ်နိုင်သော communicate gorí fare de, mani taallukat gorí fare de, အနက်အဓိပ္ပာယ်ရှိသည့် murad maáni asé de héndilla, အသံကို awazoré စကားသံဟု ခေါ်ပါသည်။ Ki buli hoi dhake? Hotár awaz buli hoi aré dhake, en hoódde. Hér bade စကားသံသည် ပြောသူနှင့် ဒီမှာ စကားသံသည် ပြောသူနှင့် နာသူတို့အကြား ထိရောက်သော ဆက်သွယ်ရေး ကြားခံဖြစ်သည်။ Toi စကားသံသည် hotár awaz hoódde híyan óilde, hotár awaz hoódde híyan óilde, ပြောသူနှင့် hoóiya de, နာသူ fúnoiya, hoóiya de fúnoiya, တို့အကြား ítara dunúzonor dormiyanot, ထိရောက်သော ထိရောက်သော mani óilde effective, mani asór óde, ham óde, ဆက်သွယ်ရေး ကြားခံဖြစ်သည် la, ဆက်သွယ်ရေး ကြားခံဖြစ်သည် mani communicative medium. Endilla hotár awaz hoódde híyan ekkán óilde hoóiya de fúnoiya dormiyanor mazé ekkán faida asór gorái de de héndilla ekkán taallukat gorái de de mazór cis. ကြားခံ mani óilde medium, medium mani mazóttu táke de cis. Héndilla insán duwáre dola gorí de de, milai de de, communication gorái de de, ekkán kiyé, añárar hotár awaz ziyán asé híyane. Zot buk manúic uggúaye ar uggúa maincór loi communicate gorí nofaré asanor sáñte. Kiyólla manúic íbattú စကားသံ nái de hétolla. Tá zibáttu awaz asé, híbaye ar uggúa insán loi de asé, e awaz híyane ar uggúa insánore ki gorái de, taallukat asanor sáñte gorái de. Héndilla buzá giyé de စကားသံ hoóde híyan ekkán ကြားခံ ne. Mani ki ကြားခံ ne? ဆက်သွယ်ရေး ကြားခံ ne. Hotár awaz hoóde híyan ekkán insán, duwá insánore mazóttu has ófan gorí, mani faida ófan gorí de asé zurai de de, mani dola gorí de de, cisgán óilde ki, စကားသံ mani hotár awaz híyan. ပြီးတော့ လူခန္ဓာကိုယ်တွင် လူခန္ဓာကိုယ်တွင် insánor gaar mazé စကားသံကို ဖြစ်ပေါ်စေနိုင်သော စကားသံကို hotár awazoré ဖြစ်ပေါ်စေနိုင်သော foida gorá bái fare de, foida gorá bái fare de, ဖြစ်ပေါ်စေ စေ hoóde íba အမည်ကျော် ဝိဘက်. Ele foida gorá bái fare de, အင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်း များရှိသည်, hotár, အင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်း များ ရှိသည်, mane gar hissar part ókkol asé en hoódde. Yar baade, စကားသံ ထုတ်လွှတ်ရာတွင်, စကားသံ ထုတ်လွှတ်ရာတွင်, hotár abas ókkolore bair gorí dibar somot de, အဆုတ်မှ ထွက်လာသောလေသည်, အဆုတ်မှ fecottún ထွက်လာသောလေသည် bair ói aiyé de háwa gine, ထိုအင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်း အသီးသီးကို ဖြတ်ကာ, ထိုအင်္ဂါ e gar part, mane galor bútore hissa, အစိတ်အပိုင်း part ókkol, အသီးသီးကို fottíkkanore, mane háwa zibá fecottú bair ói aiyé, háwa híbaye, añárar galor bútoror gola óite, galor kúlor bútor óite, zin niki gar hissa ókkol asé, ei hissa hín fottí ekkanore ဖြတ်ကာ, ဖြတ်ကာ mane fáriyore, cross goríyore, စကားသံကို hotár abas ókkolore, hotár abas ókkolore ဖြစ်ပေါ်လာစေပါသည်, foida gorí anai de, foida gorí anai de hén hoódde. Ken hoóide basai? စကားသံ ထုတ်လွှတ်ရာတွင် အဆုတ်မှ ထွက်လာသောလေသည် ထိုအင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်း အသီးသီးကို ဖြတ်ကာ စကားသံကို ဖြစ်ပေါ်လာစေပါသည်. Mane, hotár abas ókkol foida óibar somot de, အဆုတ်မှ mane fecottún, အဆုတ် mane ki? Fecuwa, mane lung. Añárar lungottún ထွက်လာသောလေသည်, zibá háwa bair ói aiyé, háwa híbaye, añárar gola óite, galor kúl óite, e galor kúlor mazé zin niki gar hissa ókkol asé, e hissa hínore fári fári aibar somot de စကားသံကို, fári fári ai aiyore စကားသံကို, e hotár abasore ဖြစ်ပေါ်လာစေပါသည်, ki gorái de, foida ówa bai de, hén hoódde. ထို့ပြီးနောက် အဆုတ်ထဲသို့ အသက်ရှူသွင်းပြီး ပြန်ထုတ်လိုက်သောလေသည် အထက်သို့ တက်လာရာ အသံရှူ ဟုခေါ်သော လေမျိုအတွင်းရှိ အမျှင်ကလေးနှစ်ခုကို ဖြတ်သန်းပြီးနောက် ခံတွင်းအတွင်းရှိ စကားသံဖြစ် အင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်းများနှင့် ထိတွေ့ကာ စကားသံ ဖြစ်လာပါသည်။ Baade hoódde, အဆုတ်ထဲမှ, အဆုတ်ထဲသို့, lungor bútore uzu, mane fecuwar bútore uzu, အသက်ရှူသွင်းပြီး, niyác thani gólai loiyóre, အသက်ရှူသွင်းပြီး mane niyác thani gólai loiyóre, ပြန်ထုတ်လိုက်သောလေသည်, dubara bair gorí di féle de, e boiyar, mane háwa híba, အထက်သို့ တက်လာရာ, añárar gola bái, noroli bái, uormikká, galor uzu uçí aiyóre, အထက်သို့, uormikká, တက်လာရာ, uçí aiyóre. အသံရှူ ဟုခေါ်သော, အသံရှူ buli ói dhake de, mane abasore foida gorí de de diyan tar asé añárattú. Zinore English or mazé óile vocal cord héngori dhake. Vocal cord, añárattú vocal cúp asé, vocal cúp or mazé diyan de asé, အသံရှူ asé. Mane abasore foida gorá bade diyan tar. E tar hédin, e tar buli hoi dhake de, mane အသံရှူ ဟုခေါ်သော, abasore foida gorí de de tar buli hoi dhake de. လေမျိုအတွင်းရှိ, torolar bútore, လေမျို mane ki hoó, añárar noroli zibá asé ibáre လေမျို hó, throat hoó English or mazé, throat. လေမျိုအတွင်းရှိ, torolar bútore asé de, အမျှင်ကလေးနှစ်ခုကို, diyan siyon siyon tarore, အမျှင်ကလေး mane diyan siyon siyon cisore. ဖြတ်သန်းပြီးနောက်, hí cis hédin iganore fári aiyónor fore, ခံတွင်းအတွင်းရှိ, añárar galor kúlor bútore asé de, စကားသံဖြစ် အင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်းများနှင့် ထိတွေ့ကာ, e စကားသံဖြစ် hotár abasore foida gorái de de, အင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်းများနှင့်, gar hissa ókkol loiyóre, ထိတွေ့ကာ, ki gorí, dola óiyore, bari háiyore, စကားသံ ဖြစ်လာပါသည်, hotár abas hoóde híyan ki gorí aiyé, foida ói aiyé, en hoódde. ပြီးတော့မှ ထိုသို့ စကားသံဖြစ်အောင် ဖန်တီးနိုင်သော အင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်းများကို စကားသံဖြစ် အင်္ဂါ ဟုခေါ်ပါသည်. ထိုသို့ endilla endilla, ထိုသို့ endilla endilla, စကားသံများ ဖြစ်အောင်, hotár abas ókkol foida óibolla, ဖန်တီးနိုင်သော, mane banai di fare de, create gorí di fare de, အင်္ဂါ အစိတ်အပိုင်းများကို, galor bútoror hissa ókkolore, galor bútoror gar hissa ókkolore, စကားသံဖြစ် အင်္ဂါ ဟုခေါ်ပါသည်, ki buli hoi dhake? E hotár abasore foida gorí di fare de gar hissa buli hoi dhake, en hoódde. Yar baade lamattú asé de, yar baade lamattú asé စကားသံဖြစ် အင်္ဂါများသည် စကားသံ ဖြစ်ပေါ်စေရန်အတွက် သူ့အတိုင်းအတာနှင့်သူ လုပ်ဆောင်ပေးရသည်။ Toi စကားသံဖြစ် အင်္ဂါများသည်, hotár abasore foida gorí de de gar hissa ókkole, စကားသံ ဖြစ်ပေါ်စေရန်အတွက်, hotár abasore foida goráibolla buli, သူ့အတိုင်းအတာနှင့်သူ, ítarar maf loi, ítara ítara. Mane galor bútore asé de gar hissa ókkole, ze hissa ganottú zeddúr lora fore, héddur automatic lori lori ore en hoódde. သူ့အတိုင်းအတာနှင့်သူ, tarar maf loi, tara tara. လုပ်ဆောင်ပေးရသည်, hotár abasore gorí diya fore, en hoódde. Hotár abasore gorí diya fore. Hé baade, စကားသံပေးအင်္ဂါများကို hotár awaz ókkolore foida gorí de de gar hissá ókkolore, ယိင်းတို့၏ é hissá hínor, လှုပ်ရှားနိုင်မှု lori fara, လှုပ်ရှားနိုင်မှု mane ki? Lori fara, မလှုပ်ရှားနိုင်မှု lori no fara, အပေါ်မူတည်၍ eddiyan corotor uore depend goríyore, နှစ်မျိုးခွဲခြားနိုင်ပါသည် añárar galor bútore, fecca óite añárar galor bútore asé de hissá ginore dui bák gora za. Lori fare de adde, lori no fare de híyanor uore depend gorí, añárar galor bútore gar hissá asé de hínore di part, mane di group gora za, hén hoódde. ယိင်းတို့မှာ é dui group hín hín óilde, ek lombor group ore hoóde, လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံပေးအင်္ဂါ. Lori fare de, hotár awazore foida gorí de héndilla gar hissá ókkolodde. ကာကွယ်မှာတဲ့ မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံပေးအင်္ဂါတို့ဖြစ်သည် တဲ့, မလှုပ်ရှားနိုင်သော lori no fare de စကားသံပေးအင်္ဂါတို့ဖြစ်ပါသည်. É hotár awazore foida gorí de de gar hissá buli hoiyóre, é di part dase ki gora giyé, añárar galor bútore gar hissá ókkolore borek gora giyé. Tóile alamattu cín licá dedde, လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံပေးအင်္ဂါ, mani loriyóre hotár awazore foida gorí de de gar hissá ókkol. Hé alamattu hoódde só, လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံပေးအင်္ဂါများမှာ အုပ်မဲ့ချက်နှင့် ဆက်စပ်လျက်ရှိသော အင်္ဂါအစိတ်အပိုင်းများဖြစ်သည် တဲ့. Tóu လှုပ်ရှားနိုင်သော lori fare de, စကားသံပေးအင်္ဂါများမှာ hotár awazore foida gorí de de gar hissá gin óilde, honnín hén goilé, အုပ်မဲ့ချက်နှင့် galor fáti asé de, lamor fáti ziyán asé, galor zaim ziyán lamor fáti asé, híyanore hoóde အုပ်မဲ့ချက်. အုပ်မဲ့ချက်နှင့် galor lamor fátir mazé de niki, sorry, အုပ်မဲ့ချက်နှင့် ဆက်စပ်လျက်ရှိသော galor lamor fátir loiyóre bazáiya asé de, အင်္ဂါအစိတ်အပိုင်းများဖြစ်သည် တဲ့, galor gar hissá ókkol, híin ókkol óilde, လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံပေးအင်္ဂါ ókkol en hoódde. Mani loriyóre hotár awazore foida gorí di fare de héndilla galor hissá ókkol en hoódde né. ပြီးတော့မှ စကားသံဖြစ်ပေါ်စေရန် အခွင့်အရေးပေးသော အစိတ်အပိုင်းများဖြစ်ပြီး ကယိုင်ဟုလည်းခေါ်ပါသည် တဲ့. Hé baade, ziín niki loriyóre, lori zaiyóre galottún, lori zaiyóre hotár awazore foida gorí de de, héndilla galor bútoror hissá ókkol ziín asé, gar part ókkol ziín asé, é híin ókkol óilde, စကားသံဖြစ်ပေါ်စေရန် hotár awazore foida goráibolla, အခွင့်အရေးပေးသော é modot de de, အစိတ်အပိုင်းများဖြစ်ပြီး တဲ့, héndilla hodún part ókkol, honnín, loriyóre hotáre foida gorí de de part híin ókkol óilde, ki အခွင့်အရေးပေးသော အစိတ်အပိုင်းများဖြစ်ပြီး hotár awaz foida ónor mazé ki de de, modot de de, héndilla hodún gar part. Ziínore ကယိုင်ဟုလည်းခေါ်ပါသည်. É lori fare de gar part híinore hoóde ကယိုင် buli hoi dhake. Lori fare de gar part ziín asé híinore ki buli hoi dhake? ကယိုင် buli hoiyóre dhake en hoódde. လှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံပေးအင်္ဂါ ခုနစ်မျိုးရှိပါသည်. Loriyóre hotár awazore foida gorí de de gar part, gar hissá asé de ho kisim, sát kisim, mane sát dhoilla asé. ယိင်းတို့မှာ é sát kisim híin ókkol óilde lamattú hoiyé de híin. Foila cúrur mazé nembe ကကြီး mazé diyé de ကြားယိင်း, zibbár guijja. Mani zilor guijja ziyán asé híyane loriyóre awazore foida gorí dibo. ခခွေး mazé asé de ကြားနှောက်. ကြားနှောက် mani óilde zilor mazkánottu, zilor mazkánottu mummikká part asé, hémmikká part asé, mani lamor mikká. É lamor mikkár part ziyán asé, híyanore ကြားနှောက် hén hoó. Mani mazor part, ebbe guijjar part, híyar baade guijjattú ottú asé de mazor agottún, híyanore hoó de ကြားနှောက်. Híyar baade asé de ကြားလည်, ကြားလည် hoilé zilor mazor part, zilor mazor part. ဃကြီး mazé asé de ကြားချပ်, zilor mumor part, mani zilor matáinna loi bazi asé de híyan. Eçé óttu ခေါင်းစွပ် buli dóri de ရှာဖျာနံး. Zilor matáinna loi bazi part ziyán ottú asé, híyanore hoó de ရှာချပ်. Híya baade, nembe င mazé asé de ရှာဖျာ, zilor matáinna, nembe စလုံး mazé asé de အုပ်နှောက်ခံ, endilla lamar uñth. Lamar uñth. Lamar uñth ziyán asé híyaniyó loriyóre awazore foida gorá faibo. Híya baade စလင်း mazé asé de ki ရှာကင်, ရှာကင် hoó de alazir. Alazir yó loriyóre awaz ókkolore foida gorái dibo. Héndilla e háttan cis. E háttan galor bútore zilar de ar lamar fari loi bazáiya asé de gar hissá sáttan. Iíne hotár awaz ókkolore nize lori zaiyóre ki gorái de, foida gorái de diya. Toi héen óile, ထိုအင်္ဂါအစိတ်အပိုင်းများအပြင်, e ottú hoiyé de sáttan galor bútoror part híin baade yó, လေးမျိုးအတွင်းရှိ, añárar thoñralar bútore asé de, အသံချွန် dile, ziyán awazor tar ziyán asé, E awasor tar dini gani yó စကားသံ ထုတ်လုပ်ရာတွင် hotár awasore bair goráibar cómot de ပါဝင်ရာတွင် cámil táa forede, လှုပ်ရှားနိုင်သော lori farede, စကားသံဖြင့် အင်္ဂါအစိတ်အပိုင်း ဖြစ်ပါသည် de. Hotár awasore foida goráiye de gar bútore part, part ókkol, part ókkolor bútore honnán attencú de ze diyan asé, hé dini gano nize bade lori ore awasore foida gorai di fare. Yar baade asé de, မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါများ. Endilla lori no fare de, mane ódor tiyai táibo. Lori no fari ore, mane no lori, lori no fare de héndilla no lori ore, hotár awasore foida goráiye de héndilla galor bútoror part ókkol. Híne ki ham goré de saiyúm añáttu. မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါများ မှာ အာခေါင် အသားရင်းနှင့် ဆက်စပ်လျက်ရှိသော အင်္ဂါအစိတ်အပိုင်းများ ဖြစ်သည် de. မလှုပ်ရှားနိုင်သော lori no fare de, စကားသံဖြင့် အင်္ဂါများ မှာ, lori no fare de mane move gori no fare de. မလှုပ်ရှားနိုင်သော lori no fare de, စကားသံဖြင့် အင်္ဂါများ မှာ, hotár awasore foida gorí de de gar hissá ókkol óilde, အာခေါင် အသားရင်းနှင့် añárar galor bútoror, အာခေါင် hoilé añárar galor bútoror hoó de né, အာခေါင် အသားရင်းနှင့် añárar galor bútoror ouror salu ziyán asé. အာခေါင် အသားရင်း mani añárar galor bútoror ouror salure hoó de. အသားရင်းနှင့် ouror salu loiyóre ဆက်စပ်လျက်ရှိသော bazáiya lagaiya asé de အင်္ဂါအစိတ်အပိုင်းများ ဖြစ်သည် de gar hissá ókkol. Hínoré hoó de မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ buli hoó. စကားသံဖြစ်ပေါ်ရာ hotár awas ókkol foida óde cómot, sorry, hotár awas ókkol cúru gorí foida óde héndilla နေရာ ဖြစ်ပြီး héndilla hodún zaga óiyore. Ziín lori no fare de hissá asé, e hissá híinottún hotár awas cúru gorí foida óde héndilla hodún zaga híin. Ziín lori no fare de hissá asé ouror salur, ouror salur híin ókkol óilde hotá cúru gorí foida óde zaga. တံ ဟုလည်း ခေါ်ပါသည်, hétolla buli e awas cúru gorí foida óde zaga ziyán asé yíanoré တံ héen hoiyóre dhake. မလှုပ်ရှားနိုင်သော စကားသံဖြင့် အင်္ဂါ ခုနစ်မျိုး ရှိပါသည်. Héndilla no lori ore hotár awas cúru gorí foida óde gar hissá asé de cáñttan galor bútore. ယိင်းတို့မှာ e cáñttuwán óilde lamattú daháiye de cáñttuwán. နံပါတ် ကကြီး mazé de လည်ချောင်း, gola. Golar bútottu awas foida ó, zendilla niki ha. Ha ziba asé íba añárar လည်ချောင်း ottú foida óde zaga. Sorry, လည်ချောင်း ottú foida óde hóruf, ziba ha asé. Héndilla ဃခွဲ mazé asé de အာခေါင်ဖြော့. အာခေါင်ဖြော့ hoilé ziyán zibbát gujja asé, zibbát gujjattú ouror salu loi bazáiya ziyán norom zaga asé. Aki mane alaziror uottú. Alaziror uottú ziyán norom zaga asé, híyanoré hoó de အာခေါင်ဖြော့. Mane soft palate héen hoó. Híya baade asé de အာခေါင်မာ. အာခေါင်မာ hoilé ziyán hard palate asé, ziyán solid palate uottú. အာခေါင်မာ hoilé ziyán niki añárar ziror mazóttu cúda uor mikká ziyán doró salu asé, e doró salu híyanoré အာခေါင်မာ héen hoó. Híya baade asé de, ki mazé, ဃကြီး mazé အထိပ်. အထိပ် mani ouror dator ziyán niki ouror dator marir uottú ziyán niki usol hañçi asé, hañçi ziyán asé, e hañçi híyanoré hoó de အထိပ်. Zendilla niki añárattú thaombu ye thaombu, thasintu nile, e thasintu cúk foida óibo de zaga híyantu. Héndilla ငါး mazé asé de သွား, dat. Héndilla ouror dato, lamar dato. E dat iín ókkol lóuja no goré, awasore foida gorí dibar cómot de no loribo. Héndilla dunú farir dat ziyán asé, híin ó lóuja no goríbo. Híya baade စလုံး mazé ထန်အကိုင်း, ouror uñth. Ouror uñth ziyán asé híyan yó lori ore lamar uñthot no aiyé. Lamar uñth ziyán asé híyan ouror mikká uri zade. Hétolla ouror uñth ó asé no lore de faáñçor bútore. Héndilla híya baade နံပါတ် စလင်း mazé နှာခေါင်း, nak hoó de híba yó no lore. No lori ore awas ókkolore ki gorí de, foida gorí de. Zendilla niki ငါ, နကြီး, နကြီး, နငယ်, héndilla မ asé, င asé, iín ókkol óilde nakottú bair de hóruf. Héndilla e cáñttuwán óilde no lori ore awasore foida gorí de, héndilla gar hissá ókkol. Hotá buzá giyé niya? Toi hétolla buli e gar hissá háñttuwán iínoré တံ buli hoi dhake. Uottú ziíne lori ore gar hissare, lori ore awasore foida gorí de, ziín niki cáñttan asé, ar diyan asé de attencú. Hé diín yián só anctowán. E anctowán iíne de asé no lori, lori ore gar, lori zai ore de asé mane awasore ki gorí de, foida gorí de de cáñttan part. Toi e lore de híinoré ခရမ်း héen hoó, ziín no lore híinoré hoó de တံ héen hoó. Hotá buzá giyé niya? Acá gorí buzí faijjó. Onora kessú confuse táile comment box or mazé de asé comment gorí faribá, fusár loi faribá. Incállah, añí de asé, as possible as I can. Inshallah, I will try my best to respond immediately to your comments. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.